Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum Bunda, ketemu lagi bersama saya di channelnya Baju Yuli Syari sejak dini. Oke Bun, di video kali ini saya mau mereview ini ada obat Remkokok sirup untuk anak. Tapi sebelum ke pembahasannya, saya mau memberitahu kepada Bunda semua, saya bukan tenaga ahli kerja kesehatan, tapi saya tahu tentang informasi obat ini berdasarkan website yang saya baca ataupun aturan pakai yang tertera pada kemasan seperti itu ya. Nah, jadi Remkokok ini adalah obat batuk dan pilek berbentuk sirup yang diproduksi oleh PT Rama Emerald Multisukses. Obat ini juga mengandung guaifenesin, ada kloropinamid melate, terus ada paracetamol dan dextrometropan seperti itu. Nah, Remkokok sirup ini juga digunakan untuk mengatasi batuk dan gejala alergi. Terus kloropenamin millet itu digunakan untuk mengatasi alergi. Terus untuk dextrometropan itu berfungsi untuk meredakan batuk kering dan muncul akibat infeksi tertentu seperti flu atau sinusitis. Nah, terus guaifenesin ini juga digunakan untuk mengencerkan dahak. Paracetamol untuk membantu menurunkan demam. Seperti itu ya. Ini bebas alkohol, Bunda. Di sini juga tertulis ya. Ini menyebabkan kantuk, terus jangan mengemudikan kendaraan bermotor atau menjalankan mesin jika meminum obat ini. Terus tidak dianjurkan penggunaan pada wanita hamil. Hati-hati penggunaan pada penderita gangguan fungsi hati dan ginjal, terus penderita debil dan hipoksia, terus penggunaan dalam dosis besar atau pada penderita gangguan fungsi pernapasan dapat menyebabkan depresi saluran pernapasan dan SSP seperti itu ya. Untuk aturan pakainya di sini tertulis untuk anak-anak 2 sampai 6 tahun itu tuh 5 mili 3 kali sehari. Untuk anak-anak 6 sampai 12 tahun itu 10 mili 3 kali sehari lah. Untuk dewasa itu 20 mili 3 kali sehari seperti itu ya. Ini rasa jeruk ya Bunda ya, ini rasa jeruk. Nah, efek sampingnya di sini tertulis ini bisa menyebabkan pusing, mual, mengantuk, mulut kering dan konstipasi. Terus penggunaan dalam dosis besar dan jangka panjang dapat menyebabkan kerusakan fungsi hati. Terus kalau misalkan mau minum obat ini usahakan dikocok terlebih dahulu ya. Sekarang kita buka kemasannya. Nah, jadi di dalamnya cuma ada obatnya aja ya Bunda, nggak ada petunjuk penggunaannya. Jadi petunjuk penggunaannya cuma ada di dalam kemasan aja. Terus nggak pakai sendok juga ya. Nah, ini untuk botolnya itu terbuat dari bahan kaca ya Bunda ya. Jadi harus hati-hati jika ingin disimpan di tempat yang tinggi. Untuk harganya ini satu botol ini tuh harganya 10.000, tapi setelah saya cek di online shop ada yang jual dimulai dengan harga Rp5.000. Jadi berbeda-beda ya Bunda ya. Oke Bunda, terima kasih yang sudah menonton video kali ini. Jangan lupa ya Bunda, untuk bunda-bunda yang sedang mencari baju gamis anak, baju koko anak atau jilbab untuk bundanya, Bunda bisa langsung cek websitenya kitabajuyuli.com. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.